Lamka Talk tangau show entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a, Lamka Talk tungtawn in a, The Tangau Show chih hi patkhiat theih in a om a. Hiai pen, hiai show ahihleh, tuni a masapen ahi a. Maban ah leng, hiai show kha hong kisut zom sawm tou lai ahi a. Hiai show in a, a tup pen tak ahihleh, a biktak in a i Lamka khopi sung a, development leh khantouhna infrastructure tuamtuamte tungtawn a houlimna neih ding chih ahi a. Maban ah leng hiai kia hilou, damtheihna leh khotang vai thil tuamtuam a kha houlimna hong kinei tou zel ding ahi chih kha ka hong gen masa ahi. Hiai The Tangau Show tuni a i et pen hon sponsor tu ahihleh Frank Lun Architecture amah ahi a. Amah ahihleh, a omna pen hiai a nuai a contact number toh a kigelh ding a, amah tungtawn in a building in bawl nuam, ban ah design gelhsak nuamte a ding in a, chiklai peuh a thuzak theih gige ding ahi chih kha ka hon gen ahi. Heutu muan mahmah hiai a mi nih ka chial a, amaute ahihleh, mite tunget leh, mite bawh gige leh khantouhna toh kisai a nasem hoih mahmah leh, hoih hun tawk hi a kitheite kha kichial ahi chih kha ka hon gen nawn sawnsawn ahi. Tuna a masapen in a, heutupa amah ahihleh Nachis ahi a, ban ah hiai a heutupa kha Cisco ahi chih tan kha ka hon gen ding a, a chiang zaw sem in a amau kha introduction hong kibawl leh chih kha i ngen ahi. A masapen in tuni Lamka Talk in hiai bang hun manpha, hun hoih na hon pia ua, sep leh bawl ah hita e no, ahihkeileh development vai ah thil bangkim hi i sep khiaksa, i bawl khiaksate gen thei ding a maw, hun lemtang non bawlsak ziak kipahthu kon gen masa hi. Kei ka hihleh dena, host in hon gen tak bang hi, ka min ka hon gen tuan nawn kei ding a, tu leh na hihleh, hihna, All Khantouhna Welfare Association ahi, President ka len a, President let kawmkawm hi Chairman leh hi ngal ka hi. Huchiin hi a changin CDM ah member bang hong kidaih lou hun hi Assistant, organization sunga Assistant om tengteng ka len suak sim a kawmin. Huchi kawmkawmin khantouhna lam poimoh ngai manin hi, ka office complex uah hi, chowkidar na leng hi ka sem kawm ahi. Kei maw, kei ka hihleh, dena heutupa'n gen mah bangin, heutupa Cisco ka hi a, tua heutupa Nachis te toh organization khat ka hi ua. Kei letna hihleh, aman hon gen kha kei a, i chi mai dia poi kei a huai chu. Kou organization All Khantouhna Welfare a kha co-president, co-chairman, a lian lam teng kha lian ka hi ua maw. Ka nih tuak ua lian tuak ka hi ua. Kou ka organization uh kon pat tung ua panin ahihleh khantouhna kha Lamka leh a sehvel ah tampi muh theih in a om a. Maban ah leh mu lai ding na hi ua. Ka khantouhnate uh ahihleh khantouhna kon puakte uh chi zaw ni maw. Huaite ahihleh i lampite bang uh, i nalate bang uh, ahihkeileh i health lam maw, damdawi in khong va en leu chin khantouhna kou ziak a om dan kha na mu ding na hi uh maw. Huai tan hileh a kim dia maw. Ole, tuna amau a kipat in ahi, a hihna uh leh a organization min uh kha i na za ta a, a muanhuai mahmah ua, amau tungtawn a kha, maban ah leng, a biktak in a i Lamka khosung a khantouhna thupi zaw sem tua sang a i muh zawk kha i lamen ahi chih kha i gen ahi. Ahihleh, khantouhna toh kisai a na min mahmah uh leh thupi ahih ziakin a, khantouhna toh kisai a i Lamka khopi khangtou hi na na thei uh hia, heutu khat zaw samsam in a hon dong masa leu maw. Khangtou hun tawk hi na na thei uh hia, chi nuam dan ka hi. Ole, ken ka hon dong masa ding a, organization sunga, welfare sunga leh a lian zaw ka hihna hi. Heutupa Cisco tung a geih ka hi a. Tua ahihman khantouhna toh kisai hi, Lamka hi, dena ka gen, i gen tak bang hi, kum 10 nung khong en leu chin hi tua, tuni a building omte hi om hetlou ding hi. Tuate hi kou inspire maw, inspire a chi mai kha. Na bawl ve kou maw. Inspire a ka bawl uh hi a kha. Kou inspire ziak a kha hiai tan tung ahi a. Tua lou in, nala khong kha i gen dek sekna, Tunung, nidang a malam a kum 20, kum 15 mu kha lou te kha tu kha changkang lou sam maw. Hi lou te maw le. A let thei dia. A tua pen mu in, nidang a pen mu lou in ta changkang lou sam. Nidang a kha tupi a git bang hi ve. Lampi khong kha, nala khong kha. Tui luang. Hi lou te. Luang lua lua mai. Mihing le hawk tui kha lampi ki tu kha, lampi bang, nala bang kuak ta maw. Kuak in tui luang hiah hiah. Hichi bang a chu development hi hat mahmah hi chi dan ka hi, khangtou mahmah hi. Hiai tu pan kawm nop na nei hia, hiai tungtang a? Hiai tungtang a chu a chiang hun tawk ka sa. Gen dan bel maw. Kou pan kon lak ma ua, dena heutupa hon gen mah bangin maw. Nala lem lou phial chi ni. Cha, kiki mai chu. Tua kou pan kon lak chiang nala hon bawl, footpath hon bawl maw. Cha, systematic taka hon bawl kei uh chu. Maw. Ahi a, a dem ut khenkhat in chu hon dem di poilou, khovel ahihna maw. Huai dan hi. Oh. Ahihleh, a gen siam thei mahmah ua. Ahihleng, ahi na mah a. Nidang in ahi, i nala khong kha tupi a cha kigin mai ahi maw. Hileng tu chiang in a, i cement e, bang e, in a hon bawl ua hileleng a let thei chih thu maw. Nidang in a i lan va lui tui bang maw. Dawn theih ahi maw le. Dawn theih ahi. Huai kia hilou na hiai a, i lui tuamtuam a om a. Huaite bang le dawn theih ahi. Tu chiang a dawn theih lou. Ahihleh, khangtou i chi lailai diam huai pen. I heutupa nan dawng pan le, a hoih di. Hiai kha, ka nuih bang a za zizen dek a maw, na dotna kha. Nidang a, tui kining ching ahi, i chi a maw. Ahihleh a tawpna khangtouhna hi diam non chi a maw. Huai kikal kha khangtouhna om thou ahi maw. I lampite, dena i gen dan i lampite a hoih ziak a kha mi hong pem, nidang a kha tui tawm a tawm ei chu. Maw. Tui tawm in chin, mipi le tawm, singtang apan kuamah hon pem lou ei chu. A tui kining ching maw. Tua i khantouhna kou kon puak lut chiang ua kha, mipi hong tam, huai chia kha, tua a tui kining ching lou. Huai pen kha, hoihtaka kon gen ut dan ahihleh. A tui kining ching lou hilou in, mipite'n hichia zat val maw, i zat ziak uh ei chu. Ua saklam khong bang ahihkeileh koi hiam khat khong a pai leu chin tui kaisak buabua di uh maw, nala kaisak buabua di uh. Ek buk, ek long bang zaw lut the thup. Huai dan hi cha zaw. Lanva lui khong le ahihleh dena kon gen dan pianna maw. Kitam tai hi cha maw, a kiam mai ngai ei chu. Huai hilele bang ziak a tam i chi chia kou development kon puak lut pen uh. Huai ziak a na buai kei leu chin, mipite'n na buai kei leu chin, tui le hui a dam apan maw. Tulai na sem sak lel ka hi. Hilou maw heutupa. Dam akipan kha i Lamka toh kisai a direct connection kha kibawl a. Tulel in i huai a i Bhubaneswar a maw. I tuipam le talian khat hiai i building hiai i Lamka Community Hall chia khat kha kicha a. Huai kha hong tung le kha hip domdom di mai. Huai chia Lanva tui nidang a kining ching, toh kining ching lou na chih pen hi. Heh tha bang a suak dek zi. Chi ni. A ziak ahihleh, a zat dan i siam lou tua. Lanva lui zat dan siam lou bang chi dan a. A tui kang di mai voi. A khuak khuang mawk, a kim a kiang khong maw. A nak lam va tok tok mawk. A gam kek kek mawk, a kim a pam a ten maw. Huai kha, a tui in hon taisan hi mai si mai ve. A tui lam kining ching lou lou chin hon nuaksan phot ei chu. Tin ei lam pang kha dik leng kha, a tui hong om thak nawn mai di dan hi vio, ei lou kha. Mipite i dik kei ua maw. Heutute maw hilou, mipite maw chu. Dik mahmah e tua pen kha hi. Mipi'n le i heutute thu mang zou lou deuh hi na, muh theih in a om a. Tua ziakin ahi, i mipi lam in leng, i daileng bukte hiam ahihkeileh, huai a, i lui khuk, i neih sunsunte nidang a i nek theihte pen, a kiang khuat khuat hiam ahihkeileh, huchi ahi kawmkawm in ahi, dena development toh kisaina hon gen kha a, development fund tampipi a hong pai sek a maw. Ahihleh huaite pen kha, den na zatna le om tham ding a, hiai zah lut chih bel, kei mimawl in a ka hon theihpih kei himahleh, koi hiam khat a, entute khat in kha, ana thei mahmah ding ahi maw le. Ahihleh huaite koi a zang zel na hi ua, koi a zang gai gige. Maw, bangchi dan a zang chih kha, i heutute na hon dawng thei leu chin hoih di. Sum toh kisai hi maw. A zatna dia hong pai, hiai mun a zat di chia hong pai na na chu, a zatna di mun mah kizang ahi. Himahleh, leigou thil kha tangtawn daih lou i chih mah bang kha. A tampi tak hong pai pen, tampi tak in va zang tawk le hang le. Tangtawn a daih lou ziak maw, a ziak mah, hong se zel thou ei chu, hong hoih lou maw. Huai pen kha, phun nawina i zat chiang kha, Diklou hi viau, huai kha. En chu a zatna di bang tak a kizang in chin hi lele. A tangtawn a om di sa mawk. Huai a i neu lai kibawl pen, tua i tangval tak a i kipapi tak huai lai a bawl ua tua sia chi. Huzan di hi mawk lou. A fund, a fund kha ahi dandan a, i zat ban a. Mun khenkhat bang a fund in a daih lou om. Huaite kha kou pocket apan kon piak khiak uh bang leh hun khop om. Huai a, a bul a kipan a kha, hiai zang pai trai. Chi dan a, koi hiam khat a na va muh, internet khong na va muh ziak a kha, huai zang pai li li in chin, kou kiang a lom a tang ai chang tung hi zen zen tha lou. A kim a kiang a bangzah, ahihkeileh hong paina bangzah na tai mang khin a. Maw. Tui, huai kipan hong luang suk a hiai tang tung na chu bangzah hiam a kiang a buan khong bang e te khong phutna khong beisa mi vele. Huai dan bang om thei in huai ziak a kha, hichia. Huai teng a mai leh bang en na bawl, zan di thi kha. Changkang huai lou thi kha, ngai systematic deuh kha ngaihtuah chetchet le hang la hi leh. IQ zat deuh ngai. Ching so bang pai leh kou ching khat khong bawl ka hi a chi bang leh kithei lou maw. Huai kha mipi lak kha va kigen gen nuam kholou ta leh, chiang tak a gen kha dek zenzen. Chiang tak gen nuam chet lou ka hi uh chet kisai kha. Heutupa om hia? No. Hiai tungtang a heutupa na chi sin kha a chiang ka sa maw hon gen pen. Ahi a, den a gen mah bang a kha. Heutu i hih chia kha mi lak a va kipho lak lak hiai ze, za ka zang e, huai za maw. E chang na leh, antang ka hawm a, maw, ahihkeileh, kuate hiam ka panpih a, maw, limon la un, chi tia kipai lou e chu kou heutute kha. Huai ziak a den a dan a fund pen kha hichia, hiai zat di bang kha, hiai fund pen a tawm leh, aw leh gam leh nam a din maw, development mah hi chia chin ei pocket apan piak khiak hun tam a tam e chu. Huai piak khiak ti media te kia hon kigen het lou e chu. Maw, huai kha i theihsiam ngai in chin tua tut mun a khenkhat ten kha huai ana fund huai zah hi leh, hiai zah di, hiai zah maw, chih pen kha va kidawng seng lou, va dawng leng leh amau kha a ngaihtuahna uh kha, a se lam a hon ngaihtuah hi chiang ua kha, bawl theih tuan lou maw, huchia, damdam in hichin ana om leh uh maw, en i nasep pen, i sep nak leh maw, huai dan hi. Gen theih gen maw, gen chi bang maw. Ya, koi a social media kha vangam a kai diam. Autor kilan, zan te khong kha, hoi, het lou hi. I tuna development fund toh kisai in a chiang hun tawk leh chiang tak in a i heutute tungtawn in a i na zat a, a tam a bei chiang a kha i na kamsiamna leh bei khawm in huan sepsuah lah om khol lou chih pen kha mipi lam dotna ahi tangpi a. Hiai tungtang a bang a na ngaihdan uh kha Salo na hon gen thei di uam? Den leh chu i a entute'n a, na gen na dawng dan a kipat in a maw. A theihna chiang om dia hileh leng, i dotna om ahih ziakin a, hiai pen kha Salo in gen leu chin chih kha kon gen thak ahi. Nang non dawng diam, ken kon dawng diam. Dawng masa. Ken maw. Tua na gen pen ahihleh promise i chi diam a, tampi election dek chia bawl in, lah a ching chiang a bangmah sem suah lou maw. Hiai tungtang ahihleh kha, huchi bang khovel politics ahihna maw. Politics ahihna a om thei mah hi a, maw. A kou pat leh hi kei a hilele i theih di chu den a i khantouhna i gen tengteng un kha a sem kei uh chu ka sep dan uh huai in gen khin maw. Kou ka va kigen gen ngai lou maw. Huchiin tun tuma i election ua leh, manifesto neih teng kha kisem zou dek hi mai, 95% bang kisem zou ta maw. Maw, na ua bang chu tua, kei leng theihpih ka hi. Tua kum thum bang om lai. Hi chu, chia hichi kan a na sem om diam maw. A zoh a leh lam a kha, tua hichia hon na dem te loi maw. An na dem te kou leh ka mu zel ua maw. Mimal a in a va lut a va theihsiam sak di hileh kha, heutu i buaina maw. Ei kha, huai a, huai mi sialsial te dawng dia kha elected i hi kei a maw. Development na sem dia elected khat ki hi chu. Huaiziak a huaite kha a pau ngeingei na na pau leu maw. Huaite pau pen in mipi dang kha, bang a thulang thei in maw. Ana buai kei ni chi ut dan hi. Ka kon dawng kha dou ia, ka dawng kha dou ia. Dawng kha kim mahmah e. Hichi bang kan a kim di leh om di ka thei nawn kei a. Election dek chiang a huchi kha chi in sep omlou chih, sep omlou chih omlou ahi, kisem vek ahi. Hi huai kha mi sep teng na va thei kha kim khol kei ua, a duam maw. Chih bang kha. Ngaihdan om ahi. Hichia tap ka tawng a kipan a thil teng i gen mawk leh bel chu huai dan hong suak ding mah hi. Himahleh min bang sem ahi a chih kha. Suai phot in en phot leng kha. I sep kha teng a dim ahi. Ai toh kisai chu gen leh gen kei, gen leh gen nawn kei ni. Heutupan gen chiang khin mahmah maw. Ahi a, tuna i election chiang a vote campaign bangbang hiam a neih chiang un a, i kampau tuamtuam a neihte uh kha. Ahihleh, i thudang daih khat a lut ta leng, khantouhna toh kisai mah ahi thou a, i siamsinna na ngai poimoh hi mei mu hia, na ngai poimoh hia? Ngai poimoh e, siamsinna chu. Siamsinna chu a priority a ka hia. Education maw. Mahatma Gandhi in education bangchidan a na define a chih kha heutupa nang na za kha hia? Nang na thei voi maw? Thei e. Nang lai heutupa. Ken thei kha lou mi mawl. Huai kha poi kei. Google a na en leu chin maw. Mahatma Gandhi in a define dan. Huai dan dan. Mahatma Gandhi define regarding education. Type un lan ana find man leu chin. Oh, le. Mi kha leh va gen gen din. Ahihleh tuna i poimoh a sak dan uh kha a hon gen ta ua, ken leh theilou ka hi a. I Google sa kha ina type dia. Mahatma Gandhi na education siamsinna a poimoh ngaihdan kha bangchidan ahia chih kha ina en chiat ding a. I ka hon ngen ahi. Ahihleh i Lamka context leh Manipur context ana en zual ta leng, government school te puah utlou na hi uh hiam? Puah tham e, kinak puah lua. Puah zou leh ki sim mai chu. Puah zou zai. Puah zou zai ki mai ve. Puah zou zai ki khat ve bang all puah zou zai association cha kheng dia kichi mai. I association bang. A kipuah, hiai tungtang a kha kipuah zou thou. Zou thou hilou gen khial kha maw. Kipuah zou zai in. Hiai chiang a kou elected hihna leh bial sunga private school khenkhat omte bang leh hichia bang a hiai nationalize e chi uh hia bang a bank te a dan pian sim khat hon gen kha maimai leng maw. Huai dan leh government a suah mai dia ka chi chu. Private school te leh hoih nawnlou, nidang a hoih i sak pian kha, kou heutu kon hi ua pan kha. Kou bial sunga government school te tun va en leu chin. Huai a, Thong Higher Secondary chih te loi maw. Huai bang leh hoih hi chu progress hat mahmah. Huai dan hi'n chin. Tu leh la bang leng hi i huai a. Thangching tang pang a kha, Majibu, chi dan hiam. Huai pen maw. Construction work pai lel maw. Majibu kha. Na sak in ka bawl huai kha. I international standard a kibawl dek ahi a. I naupangte nopsak thei di. Environment bang leh dam thei huai tak maw. Huchi ding kha swimming pool leh khat kha lai a tou sak kei. Naktak a government school te kha puah sawm ahi uh chih kha i thei a, puah sawm kia hilou na, puah leh puah ta ahi uh a chi a. Ahihleh dotna khat i bawl nawn ding a. I government school te, private school te zaw gen nai khang maw. Ahihleh government school te a, school less teacher maw. School omlou, teacher om, chih bang maw ahihkeileh, school om in hileh teacher te va pailou om, chih kha. Nou leh na thei thou di huaite bang a, bang ziak a, bang ziak tak a huchi dan om a, chih kha hon dong. Ti diam? School omlou in teacher om maw. Huchi bang om ahi, maw. Education toh kisai, siamsinna toh kisai kha, i poimoh ngaih luat ziak a school leh om ngai lua teacher kikoih mai chu. Maw le? Ngaihdan ni chu. As institution pen om kei leh poimoh ngaih mai chia. A sinsak tu di pen kha, om kha poimoh e. A school om bem bom e la sinsak tu di leh bang lou. Ahihleh maw. Siamsinna ngai poimoh in a school omlou in teacher la maw. Ahihleh. Sim lou a lou, pia pia di chi dan na hia le. Chi chu, a school omlou in maw. A school om kei leh leh, a teacher om nak leh sim uh ka hia. Hiai kha, amau kha, ana sem lou, a guk tak a maw. Hiai kha a guk tak a sem ahi zong kha, a guk tak a sem na na chu, en hiai mun a va gen lou lou na dan om maw le. Amau, a guk a sep dan uh en hiai. I va tak la. Chihna dan om thei lou. Ahi a, tuna hi, i dawnna hoih tak, i chi diam a, i dawnna kichup tak, chihna i la mai ding a, school om kei leh leh teacher kha, i lak di chi phot dan uh hi, i hiai a, a nuai a comment a kha, i ut ut in a gen dia, huai tungtawn in a dotna om leh leng maban a kha, i hih tou zel ding ahi, a question tawpna penpen ding in a, tuna heutute tungtawn in a hi siamsinna toh kisai a, school om kei leh leh, siamsinna ngai poimoh hi ziak in a, teacher poimoh ahi i chi a, a tawpna penpen ding in a, Khantouhna toh kisai a Lamka mipite'n maw, ahihkeileh mipite'n a mohpuakna i nei kha diam chih kha kon dong di. Lamka mipite'n development khantouhna toh kisai mohpuakna nei kha diam chi ve maw. Nei kha tham e, zenzen. A ziak chu, then again dan un a, i nou khantouhna toh kisai a maw, nou na se mipite'n hon complain maw leh, huai pen kha chiang zaw sim a hon dong nuam dan ka hi. Responsibilities a chi mai maw, sapte'n kha. Huai kha neih poimoh chu. Mohpuakna nei thamtham e, tun leh, i a, Tedim Road dung bang a, siangthou di deih ziakin kha, development khantouhna maw deih ziakin, dustbin khong i koih a. Kilawm taktakin rong ze tuamtuam in i chei a, i koih suk a, bangin i zang ua leh. A kiang khong a paih teitei maw. Huai chu. Kua uang gen leng kua hiam khat khong va kal tou leh bangbang hiam leh va thanuam lai di. Ahihkeileh khat khong va pok khe nuam. Huchi dan a ei pen i responsibility neilou a, a mipi pen responsibility neilou a, development om tawk leh en mohpuakna i lak lou a chu khangtou ngeilou di. Black topping bawl in a zing chiah mipite'n poimoh ngai lou in khok khe vek ve ua. Khantouhna. Mipite'n kha poimohna nei nei hi. Pankhawm ngai maw. Heute'n semsem dingin mipite'n khok khia khia di. Chih bang hi theilou. Kitasawn tuah na. Kitasawn tuah na. Kitasawnna om ngai chu. Pankhawm di. Hiai frictional force maw. Ki chet chet na kha. Ki nungthuap chet chet na kha om ngai chu. Kimat ngai. Ahi maw, heutute toh mipite kha. Huai kha poimoh. Huchi kei leh chu bangchik mah cha khangtou ngeilou. Khat in gim leh tawl leh lungsim tampi seng a sem di. A lehlam a te'n a sepsa teng bangmah lou suah suk zel di kibang maw. Huai sang pangkhawm leh hang la hileh kha America bang a tuan a, New York bang a tuan a maw. Huai hileh lai. Heutupa kum dop om hia leh. Kum nop neu kha kon gen beh dia maw. Ui a. Tuma ka va zin lai uh. Europe ka va veh ua maw. Ka va vehna ua kha mi nou hua professor khat maw. Ka houpih a, nou bangchidan a gam uh hichia changkang a chia. Mipite te'n kha government work, a government in hiai development thil tuamtuam hon hihte kha amau a dan a ngai uh chu. Maw. Ei lawi a ahihleh kha ngailou in government a hi. Maw, peuh chi buaina om leh police station peuh va ding mawk. Maw, chi dan deuh pian chi a police station a bangmah theilou pian, ua gate pian va suksiat sawm, ai ke street light te khong ding siat sawm. Huai dan lungsim i ngaih ziak ua kha. Kou khantouhna hon polut lut leh ni, nou a mipite'n maw. Zian na kheuhkheuh mawk ua chu. Pianglou ei chu. Huaiziak a mipite mohpuak kha kou hon nungthuap leh uchin maw. Non nungthuap peuh ua leh kou na gintak sang ua, sang zaw a, khangtouhna hon tun di. Maw, non nungthuap kei ua leh chu. Maw. कुछ नहीं तो कैसे? कुछ होने से, नहीं होने से. Maw, huai dan ei chu. A hoih mahmah a, i khantouhna i neih nop taktak leh chu, i heutute kha kithuahpih poimoh hi chih kha, i heutute tungtawn in a, i na za a, tua ziakin ahi, i kamsiam thu, ahihkeileh tapkha tawng a, i heutute gen siatsiat sangin a, i heutute panpihna, nungthuahpihna, amaute kithuahpihna, a hihna lam peuh ah, a hoihlouhna om leh leng, lam hilhtu, a hoihlouhna om leh va gen chetchet theitu hi dingin a, mipite ka hon chial ahi. Lamka Talk The Tangau Show entute tengteng om nuam. Tunia i houlim theih hiai teng ahi ding a, entu peuhmah in a subscribe kha nailou i om leh, subscribe button i taklam pang ah om ding a, huai ana mek a, ana share, a subscribe sate'n leng ana share sak a, ana like sak a, banah a nuai ah comment ana pe dingin a ka hon ngen ahi, kipak e.